Yunus Temirqaya bizim qırımtatar edebiyatında ğayet böyle teren iz qaldırğan ediplerimizden biridir. O, özü bütün ömüri ocalıq yapsa da, ocalıqnen meşğul olsa da, lâkin icadiy işke de pek ciddiy yanaşa edi ve pek de böyle yahşı çalışa edi. Onıñ şiirleri öyle yazıla ki, pek samimiylik duyğusı bar onda. Ondan soñ insanğa o er vaqıt sayğı-ürmetnen baqa edi. Mına o şey, o duyğu onda, men bellesem, ölgence er vaqıt yanında edi. Yaş olğanda keldim qarbabama, deyim, Qarbaba, siz ne yapasız? Dey, balam, men şiirlerimni yazam. Mana, köresiñ, kitaplar, böyle, böyle. Men dedim, men de balaban olsam, men de yazarım, desem, Şunçıq mümkün yazmaya, yaz bir şeyler. Bugün biz bizim ocamıznen, sınıfımıznen böyle Yunus Temirqayağa yapılğan merasimge keldik. Bizim içün bu pek müimdir, çünki tarihımızı ne qadar bilsek, o qadar da yaşayışımız yahşıca olur.